Pakon lôn ka hadir. Nah, jadi, peukalon visi dan misi Pak Bupati Tarmiji nyoe cukup menyentuh untuk masyarakat miskin. Akhirnya, dikeue Pak Bupati nampak hadir itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe baru na tu. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, mari kita puji dan syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana telah memberikan kita kesehatan, umur panjang, sehingga kita dapat berkumpul di posko Gampông Panggung ini. Salawat beriring salam tidak lupa juga kita panjatkan kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita dari alam kebodohan menjadi ke alam berilmu pengetahuan yang seperti yang kita rasakan saat ini. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Calon Bupati dan Wakil Bupati Tarmiji, SP, MM, dan Bapak Said Fadil, SH. Yang saya hormati dan saya banggakan abanda saya, Bapak Doktor Honoris Causa Haji Teuku Alaidinsyah, yang akrab disapa dengan Bapak Haji Tito. Yang saya hormati dan saya banggakan Bapak Insinyur Said Isa, yang akrab disapa dengan Bapak Wali Isa. Yang saya hormati tim koalisi Aceh Barat Bersatu yang telah hadir. Yang saya hormati dan saya banggakan Bapak Keuchik Gampông Panggung, aparatur Gampông Panggung, Tuha Peuet Gampông Panggung, Ketua Pemuda Gampông Panggung, Ketua Aneuk Yatim Gampông Panggung. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, abang-abang, adik-adik yang hana bisa disebutkan satu persatu. Untuk malam nyoe, geutanyong lé sigoe bak ibu-ibu ngon bapak-bapak. Panitia nyang ka undangan peue na jok péng? Alhamdulillah. Berarti ibu-ibu ngon bapak jak keunoe ngon keikhlasan, ngon kebersamaan, ya kan? Ilôn pih hana kupoh mic jak di panggong, tapi untuk Tarmiji Said kupoh mic malam nyoe. Jadi lagèe nyoe, bahwa kon lôn ka hadir. Nah, jadi peukalon visi dan misi Pak Bupati Tarmiji nyoe cukup menyentuh untuk masyarakat miskin. Akhirnya dikeue Pak Bupati nampak hadir itu. Maka lôn kumpul ka tangkap droe lom nyoe. Karena pakon peugah kumpul ka tangkap droe, lôn ka leupah, meunyoe hana patéh, dan nyoe Bapak Haji tu baik tu. Lôn pike lé pakon kumpul ka hadir, ka hana muphom lôn visi-misi Pak Tarmiji. Abéh nyan di likot Pak Tarmiji, pike Pak Haji tu hana serius mendukung Pak Tarmiji. Tapi akhirnya bukan gobnyan pih uroe Tuhan ijak dukung Pak Tarmiji, kepada kumpul dah nyoe. Jadi kulakèe, bahwa nyoe meunyoe memang beutôi nyoe ka meusaho, tengok ka meusaho nyoe. Cuba peugah lé, peugah Tarsa, meunang, meunang, meunang. Hidup Tarsa! Hidup Tarsa! Hidup Tarsa! Alhamdulillah. Berarti tanyoe ka sepakat, ka saboh até tanyoe malam nyoe. Dan bak tu bak woha. Meunyoe seandai jih singoh tanyoe Pak Bupati Tarmiji ngon Pak Said jadi bupati meunang, tanyoe harôh takawal cit pemerintahan Walai 5 tahun ke depan. Bèk tatinggai cit ngon nyan. Buku proposal dia dah sampaikan bak nyan. Bèk nyang pribadi. Nyang untuk umum. Nah, lagèe masa Pak Tito jaweueb, masa Pak Tito bupati. Pak Tito jaga kamoe aneuk muda di Banggong. Peue-peue nyang kamoe culok proposal, alhamdulillah dikabulkan. Bèk jiôh lé peugah lagèe, kuana kutangkôi. Pintoe geureubang di Mila, Aceh Barat, untuk bagian wilayah. 2015 leuta keujadian lé buet-buet musibah nyan, nyang karam, nyang nam, nyang kandas. Beudôh kamoe dari Panjong, kamoe jak bak nyan, sudah proposal, bak nyan putôh kadis, yue itu, 2015, ingat 2015. Alhamdulillah, alhamdulillah, 2016, kami bersama dia kata. Ka hana lé nyang kandas-kandas, nyang musibah, buet nyang nam hana lé. Man 2017, 2018, kan boleh dua belas. Oh, lam keu kaina, mati, mati keu kaina. Hai, kawan maju, hana kita kopi. Jadi, bak malam nyoe, kebetulan Pak Haji Tong Leno, untuk pukul anak pun, saya sampaikan. Dan kawan dah proposal, Pak Bupati. Mau bukan satu lagi, Pak Bupati, untuk masyarakat. Masa anda ini bapak tinggal di terpilih. Kamoe doa pun terpilih, jadi Bupati Aceh Barat. Kamoe lakée bak bapak. Nyan pintoe geureubang di Mila bapak peuselesaikan. Peumita lewat bak dah. Amian masalah surat tu kamoe inoe Pak Bupati. Nyoe peugah di Pak Bupati deh. Doa. Jadi, kamoe na nampak ka habéh siap mandum, cuma masalah surat hék dak mau. Na kagée tadi kamoe bloe moto, hana BPKB, hana STNK, moto bodong. Tapi daerah Aceh Selatan mangat dibu, tiup TV mangat dibu, na keupedulian pemerintah idéh keu nelayan. Tapi pemerintah nyoe mandum meujanji akan kita telusuri, akan kita lanjuti. Tapi hana mampu. Dah lé kamoe janji kamoe nyoe. Amian kamoe teuk Pak Bupati ngon relawan-relawan kasa, meunyoe na kemudahan. Kamoe meuseujid kamoe juga kamoe bangun. Pat dan teuntée dan kemudahan tu perlu dibantu sebagai pihak di mana kamoe ibadah. Bukan sepakat. Alhamdulillah. Nyoe keubantuan lôn sampaikan. Malu dah bantu saboh nyoe. Tanda beungéh. Jeuet ubak bantu. Meunyoe mangat Pak Bupati, peugah bak rakan. Meunyoe tabeue ngon mata, peugah bak kamoe panitia. Terima kasih, seulamat jalan. Bak woha kamoe teutap meudong malam Musa. Hidup Musa! Hidup Musa! Hidup Musa! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi kata-kata sambutan dari Ketua Penasihat Posko. Ya, sebelum nantinya kita memasuki momen lainnya, saya mau ajak ibu-ibu dan bapak-bapak dulu semua bernyanyi sekali sama saya. Kita bernyanyi sama-sama. Nanti dengar dulu baitnya, nanti baru disambut. Oke? Oke. Saya petik dari albumnya Iwan Salman yang sedang-sedang saja, cuma liriknya saya ganti. Karena pada saat hari itu saya ada ngejob, saya ada nyanyi, saya ada MC, Pak Said di situ. Jadi timbullah satu buah lirik yang saya ganti. Dia nomor satu pilihanku, dia nomor satu idamanku. Tarmizi Said yang aku mau, Aceh Barat bahagia, meulaboh sejahtera. Tom deungoe? Pernah dengar? Kita ulang semua. Nomor padum? Kita mulai ya. Dia nomor satu pilihanku, dia nomor satu idamanku. Tarmizi Said yang aku mau, Aceh Barat bahagia, meulaboh sejahtera. Iya, Pak Said, maaf, Pak. Kita mau pada saat jumpa di sana.